Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah. Ada sebuah doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Ya Allah, aku bermohon kepadamu hidayah, takwa, kemudian iffah, dan satu lagi itu adalah ghina, kekayaan. Kekayaan yang dimaksud tentu kekayaan jiwa. Nah, di situ ada bahasa iffah. Kita mencoba menghubungkan dengan sebuah istilah yang disebut baminyak aia. Kan ada kalimat, baliau itu pandai baminyak aia. Kalau kita baca makna pandai baminyak aia itu, orang yang pandai hidup dalam keberpuraan. Tapi kan tidak setiap berpura-pura itu tidak baik. Ada keberpura-puraan hidup itu yang bernilai baik. Jadi, pandai baminyak aia itu ndak selamanya bermakna negatif, bermakna tidak baik. Tapi ada juga pandai baminyak aia ko maknanya apa? Positif, ada kebaikan. Contoh umpamanya, anak ketika kemudian ditanya oleh ibunya, "Baa iduik kini, Nak? Lai cukuik dari bulan ka bulan?" Kalau disabuik nan sabananyo kagaek ko, tentu awak takuik. Bisa-bisa gaek ko beko memang indak lo bisa lalok di mamikian awak. Sehingga anak tadi menjawab, "Alhamdulillah, Ma. Ya, balabiah malahan, Ma. Bisa lo kami manabuang." Ya, itu kan pandai baminyak aia. Menyampaikan sesuatu yang sebenarnya berbeda dengan apa yang sebenarnya dirasakan. Bahwa yang dirasakan oleh orang tersebut adalah begitu sulitnya hidup yang dijalaninya bersama suaminya. Tapi ketika ibunya bertanya, bagaimana kehidupannya dari bulan ke bulan, maka dia menyampaikan kepada ibunya dengan senyuman, gitu ya, dengan raut wajah yang bahagia. Ya. Itu kan pandai baminyak aia. Ya. Dan dinilai positif. Ya. Keberpura-puraan, tapi ada nilai positif di dalamnya. Samalah kita dalam kehidupan sehari-hari lah. Ya, kalau kemudian harus ditampakkan pula apa yang ada, ya, dalam keluarga kita, apa yang kita jalani, ya, ini sebenarnya bisa mengurangi iffah atau bahkan menghilangkan harga diri kita. Kan tidak pula kita harus menyampaikan kepada orang yang sebenarnya, dan sebenarnya orang itu tidak pula harus tahu dengan apa yang ada pada diri kita. Inyo kan disampaian bana kadang parasaan iduik awak ka urang, kadang alun tantu lo urang tu ka mambantu awak lai. Bahkan itu menjadi referensi bagi dia untuk kemudian dibicarakan ke banyak orang. Alah, inyo pandai baminyak aia tu. Iduik susah. Ka ambo se carito patang mah, ceh. Inyo mambangun rumah tu se 3 M. Ah, 3 M. Tigo kali maminjam ka bank. Kan ndak lo paralu disampaikan. Ya, hal-hal yang seperti ini. Yang kemudian bisa mengurangi atau bahkan menghilangkan iffah, ya, yang kita minta kepada Allah, harga diri, gitu, ya. Jadi, istilah pandai baminyak aia itu tidak selamanya bermakna negatif tu. Ada juga yang bermakna positif, sesuatu yang baik. Ya, keberpura-puraan. Tapi keberpura-puraan yang memang tidak pula melanggar syariat, ya. Tidak pula melanggar ajaran agama kita. Karena di situ ada kebaikan. Ya, kalau ingin kita berkeluh kesah, kalau kita ingin mengadu, ya tentu mengadu kepada Allah. Atau mengadu kepada orang-orang yang memang bisa menyelesaikan persoalan hidup kita. Tapi kan ada orang-orang itu yang tiok basobok jo urang tu kan keluh kesah gitu kan. Parasaian iduik sajo, parasaian iduik nyo carito. Ndak sadar dia. Setiap dia menceritakan perasaan iduiknyo ke orang, harga diri turun. Karena orang sudah menilai, ya kan? Kalaupun inyo punyo oto duo, tigo, ampek, rumah rancak. Tapi kalau kemudian keluh kesah ini muncul, akhirnya apa yang dibicarakan oleh banyak orang? Ya, ndak ado tu. Itu nan tampak sesuatu. Ha? Nan di batin antahlah, luko. Ha, gitu kan. Susah iduiknyo sabananyo tu. Ya, cuman nampaknyo memang hebat. Jadi, ini iffah. Ya, jadi kalau kemudian dimaknai pandai baminyak aia, itu dah, baminyak aia. Artinya apa? Ya, tidak seluruh istilah pandai baminyak aia itu yang negatif. Ada juga yang positif, ya. Seperti anak kepada orang tua, gitu ya. Seperti kita hidup bermasyarakat, ya. Ada hal-hal yang memang tidak pula kemudian apa yang kita rasakan, apa yang kita alami itu harus tampak gitu kepada setiap orang. Ya, kepada siapa kita mengadu? Tentu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mudah-mudahan pandai baminyak aia, ya, yang ada pada diri kita. Tujuannya tidak lain dan tidak bukan agar ada iffah, harga diri, ya. Harga diri kita muncul dengan sebab iffah yang mudah-mudahan ada dalam istilah pandai baminyak aia. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.